Kuj rov qab nyob zoo na, hnub no kuv kuj yuav rov qab los mus hais qhia txog lub hom phiaj ntawm peb tsev neeg Hmoob tiam 21 no mus hais tias peb yuav los kho li cas, qhia rau peb cov tub cov ntxhais uas tseem tab tom yuav pib ua lub neej mus lawm yav tom ntej. Yog leej twg xav lawm hais tias yuav kho lub neej teej tes ntawm hauv paus mus rau tom ntsis no ces noog peb, peb zoo siab yuav txhab txhais qhia thiab nej coj mus xyaum tau. Txawm yog nej yuav nyob rau lub teb chaws twg uas nej pom peb tshooj YouTube no, nej muaj peev xwm coj mus siv tau rau nej lub neej, tsis hais txoj kev ntseeg, tsis hais tej kev uas qhia txog kev yuav kho lub cuab lub yig no, nej tsuav yog nej noog peb cov video no ces nej yuav nkag siab, nej yuav coj mus siv tau rau ntawm nej tus kheej, rau ntawm thaj chaw nej nyob ntawd. Mas yog li ntawd, hnub no kuv Txooj Tsua kuj yuav rov qab los ntsib sawv daws yuav los qhia txog hais tias cov qhov peb yuav kho ua ntej tshaj plaws yog kho ntawm peb nkawm niam txiv ntawd uas yog tej laus hais tias niam tab cuab txiv tab yig ntawd ntag. Yog niam tab cuab txiv tab yig tsis zoo ces kuv hais koj hais tias lub neej mus rau tom ntej tsis zoo tsis vam meej. Mas yog li ntawd, txawm yuav muaj txoj kev ntseeg zoo npaum cas los lub neej tsis zoo. Yog li ntawd, qhov tseem ceeb ntawm peb leej tib neeg yog niam nkauj tab cuab txiv nraug tab yig yuav tsum tu hwj chim, yuav tsum los sib txhawb los sib hwm, peb lub neej thiaj yuav vam meej na. Mas yog li ntawd, kuv yuav los mus qhia txog hais tias tsim nyog peb yuav los mus saib, peb yuav los mus xyaum, thiab peb yuav mus xyuas hais tias cov tib neeg uas thaum Tswv Ntuj Yawm Saub tso peb los nyob lub ntiaj teb no peb los mus raws cov tsiaj uas lawv twb tau muab coj los mus saib xyuas lub ntiaj teb no kav hnub kav hli kav hnub nyoog kav sij hawm no tag lawm ces peb noob neej los tom qab. Thaum ub Tswv Ntuj Yawm Saub tsim daim av ua ntej, tsim xyoob ntoo los lawv qab daim av, tsim noob neej los, tsim tsiaj txhu los ua qab xyoob ntoo, tsim noob neej los ua qab tsiaj txhu, tsim cov dab ntxoog dab, hu ua dab no, tsim cov dab no los rau tom qab noob neej. Mas yog li ntawd peb thiaj muaj kev hwm raws peb txoj kev ntseeg hais tias leej niam uas yog niam daim av yog niam tag nrho rau tej xyoob ntoo tsiaj txhu nroj tsuag tej no tag nrho yog peb hwm niam daim av. Ces yog li ntawd peb ho los mus rau ntawm xyuas hais tias xyoob ntoo los tom qab av, ces xyoob ntoo kuj yog kwv ntawm niam daim av. Tsiaj txhu los ua qab ntawm xyoob ntoo, tsiaj txhu yog kwv ntawm xyoob ntoo. Yog li ntawd noob neej los tom qab tsiaj txhu, noob neej thiaj yog kwv ntawm tsiaj txhu. Dab los tom qab noob neej, dab thiaj yog kwv ntawm noob neej. Mas yog li ntawd niaj hnub no peb Hmoob yog tij ntawm dab mas peb hais li cas dab thiaj yuav li ntawd na. Mas qhov no tej dab no lawv paub txog Tswv Ntuj txhooj cai mas lawv hwm Tswv Ntuj txhooj cai ua lwm yam hwm Tswv Ntuj txhooj cai. Tsuas yog peb noob neej cov tsis paub li peb Hmoob no lawm peb poob txoj kev ntseeg lawm mas peb thiaj li tsis hwm Tswv Ntuj txhooj cai lawm ces peb thiaj tsis paub lawm xwb. Tab sis tam sim no peb los muaj txoj kev ntseeg, Tswv Ntuj tau rov los cob qhia rau Nkauj Mog Siv Mim coj los qhia rau peb Hmoob los yog Tuam Txoov Kav tau muab coj los qhia rau peb Hmoob sawv daws lawm hais tias peb yuav tsum hwm Tswv Ntuj mas peb Hmoob thiaj yuav, tej dab los yog tej no thiaj yuav los quab yuam tsis tau peb thiab peb thiaj tsis yuav muaj txim txhaum mus rau saum lub ntuj los yog mus rau ntawm peb tus Tswv na. Ces yog li ntawd tam sim no peb yuav los mus xyuas hais tias peb yuav los pib lub neej ntawd ne, peb ho yuav los pib li cas. Yog thaum peb los pib tsis zoo lawm ces peb lub neej yuav tag li ntawd na. Mas thiaj xav muab coj los qhia rau tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws hais tias qhov ua ntej tshaj plaws yog nej yuav los pib yuav poj niam yuav txiv mas nej yeej tsis tau paub txog qhov cov no mas nej yuav tau los mus noog cov laus hais thiab xyaum qhov no, vim yog tej mab tej sua lwm haiv neeg luag muaj kev kawm mas luag yuav yuav ib tug poj niam los yuav ib tug nyab los yuav ib tug tub mas luag yuav saib seb txoj koob txoj hmoo puas zoo luag mam yuav, luag saib zoo lawm mas luag yuav mus, luag mus qhaib ua ntej lawm mas luag mam mus yuav, mas vim yog kev luag qhaib no mas luag saib zoo lawm mas luag thiaj mus qhaib os. Mas peb Hmoob mas lam qhaib no los peb yeej tsis paub li, peb ces nyiam lub ntsej muag nyiam caj ces ces peb cia li mus qhaib xwb. Tej zaum mus qhaib tau nws txoj hmoov twb tsis hum ces los tsis zoo thiab ces thaum no muaj teeb meem thiab na. Qhov no yog qhov peb Hmoob twb pom los lawm los yog kuv tus kheej pom los lawm mas kuv thiaj xav muab coj los qhia rau sawv daws rau yav tom ntej no kom tsis txhob ntsib qhov teeb meem no lawm. Yog li ntawd peb twb tau saib los ntau ntau lawm, peb saib hnub no peb saib los mus tig rau ntawm tus txiv neej uas yug rau liab xyoo na, yug rau liab xyoo. Yog cov tub cov ntxhais uas nej yug rau liab xyoo nej sim los mus xyuas seb nej cov yug rau liab xyoo ntawd nws tus cwj pwm coj li cas nej puas nyiam no. Yog tias nej twb paub lawm hais tias yug rau liab xyoo ntawd nws tus nij xais coj li cas, yaj xyoo lwm lub xyoo ntawd nws tus nij xais coj li cas, qhov no peb paub zoo. Peb muab los qhia rau nej ces nej paub hais tias cov yug rau liab xyoo mas nws coj tus yam ntxwv zoo li no kuv puas nyiam ne, yog nyiam kuv mam yuav, tsis nyiam kuv tsis yuav no na. Thiab ntawm uas qhov kev yuav ua txij nkawm ne puas hum no thiab na. Nws tus nij xais tsis hais tub hais ntxhais na, qhov no yog yug los rau liab xyoo lawm ces nws coj tus cwj pwm zoo li no yog 80 percent na, 20 percent a cas yuav tsis raug tab sis 80 percent yuav tsum los coj mus li hauv no. Yog leej twg yug rau liab xyoo hnub thiab sij hawm, tus neeg ntawd ntse heev, txhoj puab heev, tes tsis ncaj pom luag teej luag tug lam tau lam nyiam, siab dawb, ua yam twg mas muaj peev xwm heev, tab sis nws thab plaub heev, muaj plaub muaj ntug, tsis nyoos leej twg li, nyiam hais lus tso dag tso luag, muaj phooj ywg coob, khwv txaus noj pes nrab xwb. Cov tib neeg uas yug rau liab xyoo nws tus cwj pwm yam ntxwv coj zoo li no na. Yog nej yug rau liab xyoo ne, yog tseem yog tub yog ntxhais uas nej xav mus ua txoj hauj lwm kom hum rau nej tus hwj chim, los yog nej mus kawm ntaub kawm ntawv nej yuav mus kawm ua yam hauj lwm twg thiaj yuav hum rau nej tus hwj chim. Lawv qhia hais tias yuav tsum mus kawm ua kas moos no na, mus kawm ua kas moos, mas nej mus ua kas moos, ua nab kas moos, hais mus ua kas moos tej no mas zoo heev, zoo heev. Yog li ntawd, sawv daws kuj mam coj mus xav hais tias ua kas moos no ne nws yog ua mus lab xa nas li cas tej no, sawv daws mam li coj mus luj mam mus xav coj mus kawm ua kas moos. Tej zaum yog yuav los mus kawm ua fais pov khoo tej no, nws ua kas moos los yog mus, sawv daws mam mus xwm xav qhov no seb kas moos no nws ho mus li cas. Ces qhov no yog tus cwj pwm yam ntxwv tus tib neeg yug rau liab xyoo nws yuav coj li ntawd, tsis hais poj niam yog txiv neej na. Ces yog li ntawd tam sim no peb ho los mus xyuas rau hais tias cov uas yug rau liab xyoo no nws muaj txij nkawm uas yuav zoo rau nws ntawd ne, nws ho muaj pes tsawg leej cov zoo na. Cov yug rau liab xyoo ntawd nws cov txij nkawm uas zoo ntawd khuaj khaaj cas coob, yog leej twg yug rau liab xyoo xaiv txij nkawm tsis tshua nyuaj na, muaj yog xya tug cov zoo, muaj tsib tug yog cov tsis zoo xwb mas kuj yog ib qho uas xaiv yooj yim mas muab hais li no hais tias peb yuav los mus xyuas hais tias cov zoo yog xya tug uas cov zoo no yog tus twg thiab tus twg ua ntej, tas peb mam los saib cov tsis zoo thiab cov nruab nrab ntawd ho yog zoo li cas. Tus zoo thib ib, tus zoo uas a nram ib nyob ntawm no nws hais tias koj yug rau liab xyoo koj mus yuav tus poj niam yug rau tsov xyoo, neb txoj hmoov yog hmoov muag kub zoo heev. Tus ob yog koj yug rau liab, koj yuav tus poj niam yug rau luav xyoo, neb txoj hmoov yog hmoov nom tswv zoo heev. Tus thib peb, koj yug rau liab, koj mus yuav tus poj niam yug rau zaj xyoo, nws txoj hmoov yog hmoov poj nyav kuj zoo heev. Neb tus yug rau liab ho mus yuav tus poj niam yug rau nab xyoo, nws txoj hmoov yog hmoov ntuj zoo heev. Tus txuas ntxiv yog koj yug rau liab xyoo, koj mus yuav tus poj niam yug rau yaj xyoo, neb txoj hmoov yog hmoov ntuj zoo heev. Tus yug rau liab xyoo, koj mus yuav tus poj niam yug rau qaib xyoo, neb txoj hmoov yog hmoov nplua nuj zoo heev. Tus kawg no yog koj yug rau liab xyoo, koj mus yuav tus poj niam yug rau npua xyoo, neb txoj hmoov yog hmoov kab yeeb, neb yuav muaj vam rau sab tub ki, tub ki yuav tu yooj yim, tsis khwv, tsis muaj mob muaj nkeeg, loj hlob zoo. Ces qhov no yog xya tug uas cov nyob rau qhov tias zoo siv tau na. Ces yog li no peb ho los mus xyuas uas tsib tug uas nws hais tias zoo nruab nrab thiab tsis tshua zoo, nws yog tus twg? Tus ib yog liab yuav nas, liab mus yuav tus poj niam yug rau nas xyoo, nws txoj hmoov yog hmoov zov rooj vag, ua luag qhev, khuj niam txiv no yuav tsum mus ua luag qhev mus ua luag zog xwb mas thiaj yuav txaus noj txaus haus. Yog koj mus ua koj li thu la kij xuam tuas ntawm koj ces nws yuav tsis vam meej, yuav poob peev. Ces tus ob no yog koj yug rau liab xyoo, koj mus yuav tus poj niam yug rau nyuj xyoo, txoj hmoov yog hmoov ntiav nkoj, ua luag tub teg tub taw, ua luag tub teg tub taw kuj ib yam li hais tias mus ua luag luj noob tej no xwb mas thiaj yuav tau noj tau haus, koj mus ua koj ntiag tug tsis tshua tau noj tau haus thiab. Ces nws poob rau qhov tsis zoo thiab no na. Ces yog li ntawd ho los mus xyuas tus txuas ntxiv no yog koj yug rau liab, koj mus yuav tus poj niam yug rau nees xyoo, neb txoj hmoov yog hmoov kawm, txoj hmoov yog hmoov kawm, ua neej txaus yug ncauj, ua neej txaus noj txaus haus tham ma das xwb, ces kuj nyob rau qhov uas tsis zoo heev thiab na. Ces yog li ntawd peb ho los mus xyuas tus koj yug rau liab, koj rov qab yuav tus poj niam yug rau liab xyoo, nws txoj hmoov yog hmoov caum, hmoov caum, mas ua neej txaus yug ncauj thiab xwb. Khub no nws kuj nyob rau kev klas klas, tsis phem phem thiab, txaus yug ncauj yug cev xwb. Yog yus khub niam txiv no ho twb sib yuav lawm, ua neej tsis muaj nyiaj txom nyem me ntsis los kom nkag siab li ntawd, tsis yog tim ib tug tim ob leeg txoj hmoov. Tus txuas ntxiv ntawd yog koj yug liab, koj mus yuav tus poj niam yug rau dev xyoo ntawd mas nws txoj hmoov yog hmoov kho mob, txoj hmoov yog hmoov kho mob, ua neej mus pab luag, ua neej mus pab luag xwb mas kuj yog poob rau qhov tsis zoo thiab. Ces kuj muab qhia cov zoo thiab cov tsis zoo los yog cov no, cov cwj pwm no rau tsoom tub tsoom ntxhais tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas leej twg xav kawm los yog xav coj mus xyaum kho lub neej los coj mus tau. Mas hnub no peb muaj txoj kev ntseeg los ntawm Nkauj Mog Sis Mis thiab Tuam Txoov Kav tau muab coj los nthuav tawm qhia thiab kuv Txooj Tsua no, peb kuj yog pab pawg ntseeg ntawd mas peb muab cov txuj no coj los mus kho teej tes sab neej mus ti nkaus sab ntsuj plig kom loj hlob sib luag tuaj mus. Mas yog li ntawd muab qhia li no rau sawv daws, yog tus tsis nyiam los puas chawj, tus ho nyiam no los ho coj mus xyaum ua seb nej lub neej ho puas yuav vam meej li cas. Peb haiv neeg Hmoob thiaj yuav muaj lub neej zoo ua, peb thiaj yuav ciaj ua ib haiv neeg Hmoob, ua ib cuab ib yig, ua ib tug Hmoob nyob thoob qab ntuj na. Mas kuj muab hais li no pub rau tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub tsoom ki sawv daws tau paub tau hnov li ntawd. es peb mam li ho los mus sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus thiab na.